Estos son los 3 autos con el mejor sonido de fábrica. En el puesto número 3 está el Lexus LFA. Su motor V10 de 4.8 litros produce un sonido tan espectacular que fue afinado con ayuda de Yamaha para lograr una nota única. En el puesto número 2 tenemos al Porsche Carrera GT. Su V10 de 5.7 litros entrega un sonido agudo e inconfundible, que muchos consideran uno de los mejores de la historia. Y en el puesto número 1 está el Ferrari 458 Italia. Su motor V8 atmosférico de 4.5 litros gira hasta las 9000 revoluciones por minuto y ofrece un sonido que sigue siendo una referencia entre los superdeportivos. Estos autos demuestran que el mejor escape no siempre es el modificado, sino el que sale de fábrica. Ahora dime, ¿cuál tiene el mejor sonido para ti? Para más curiosidades sobre autos, sígueme.